Kürbistuten. Ech sinn d'Mia. Ech sinn de Fabio. Ech sinn d'Lara a haut gi mer op d'Schueberfouer. Komm mat! Moien. Moien. Hei, kuck mol, kriss scho mol eng Kaart, fir s de erakënns. Wa schléfft. Merci. Ech sinn de Fabio, a wie sidd Dir? Moie Fabio, ech sinn d'Anne, schaffe beim Bami. Wat ass Bami? Bami sinn am Fong, dat sinn asiatesch Nuddelen. Wéi mécht ee Bami? Wéi een Bami mécht? Ma ganz einfach, zu d'éischt gi mol d'Nuddele gekacht a wärenddeem d'Nuddele kache gëtt d'Base gemaach. Dat heescht de Poulet gëtt gebroden, d'Geméis gëtt rageheit, ne, mat agebroden, mat den Zose vermëscht an gewürzt. Voilà, esou ass Bami gemaach ginn. A säit wéi laang gëtt et Bami House? Oh Mamm, dee gëtt scho méi laang, scho bal iwwer 30 Joer. Well deemools wou mäi Papp 99 gestuerwen ass, huet meng Mamm iwwerholl a säitdeem gëtt et de Bami sou elo richteg, wéi elo hei esou steet. Merci. Hallo, ech sinn d'Lara, wie sidd Dir? Moie, mäin Numm ass Tom Metzler vun der Taverne Gambrinus op der Schueberfouer. Ok, a wat servéiert Dir hei? Mir zerwéieren Pouleten, Spätzle, gebakene Fësch, de Klassiker vun der Schueberfouer, Hamburger, lauter gutt Saachen. An wéi bereet Dir Iech vir? Puer Méint am Viraus. Mir kucken, dass mer Leit fannen, déi mat eis zesumme schaffen. Mir preparéieren eis Menüskaarten, eis Gedrénkskaarten a sou weider. Ok, a wat mécht Dir vun Äre Clienten seet, dat Iessen net gutt ass? Mir froen e fir d'éischt, wat net gutt ass, an dann hoffe mer, dass en, dass mer em kënnen eppes proposéieren, wat e gär huet. Villmools Merci fir Är Informatioun. Gär geschitt. An ee schéinen Dag. Merci. Moien, ech sinn d'Mia a wie sidd Dir? Moien, ech sinn de Leggy Gilbert. Wéi funktionéiert dat Karussell hei? Maja, als éischt muss ee Strom hunn a wann een de Strom bis huet, dann hu mer e Motor. deen d'Karussell un d'Dréine bréngt, an hunn e Kompresser, well wéi s de hannendru gesäis sinn och Fligeren drop, an d'Fligere brauchen duerch de Kompresser Loft, dat se kënnen an d'Luucht goen. Wéi grouss ass dat Karussell? D'Karussell ass mat der Kees 13 Meter laang an 10 Meter 50 breet. Wow! An bleift d'Karussell ëmmer hei stoen op der Plaz? Also net nëmmen hei. Wa mir d'Äntwert kréie vun der Gemeng, datt mer hei kënne stoe bleiwen, wéi elo 3 Joer schonn virum Rieserad, da bleiwe mer hei stoen. Mee virun der Fouer maache mer och nach Kiermesse wéi zum Beispill Esch, Réimech, Diddeleng an Ettelbréck. An no der Fouer maache mer och nach eng Kéier Kiermes zu Ettelbréck an nach eng Kéier zu Diddeleng. An dann geet d'Karussell an de Wanterschlof. Cool, merci datt dir mer déi Informatioune ginn huet. Kann ech dann och eng Kéier op d'Karussell goen? Majo, da komm, da gi mer elo drop. Merci an Äddi, bis nächst Kéier. Lara, komm mir spillen!